Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Chicos, y hoy les tengo una sorpresa. Espérenme que vuelvo. Pues aquí estamos en un unboxing de algo que les quiero mostrar que yo me compré. No es cierto. Pues es no se vio esto. Es esto. El gigante, el gigantón, pelón, como vieron. Y pues dicen que esto es una locura, que te lo acabas en 2 días. Que no, te lo acabas en 2 días, chico. Te lo acabas en 1. Bueno, yo me lo acabo en 1 día. Yo como muchos dulces, por eso tengo varias muelas picadas. Pues, miren chicos, aunque no lo debería de comer, porque de verdad estos chicos no saben lo preciado. Esto no me lo voy a comer, lo voy a conservar. ¿Quieren? ¿Quieren cheto? Esto lo voy a regalar. No necesito. También mi bolsa de chetos. Miren, sabróenselo. No, no es cierto. No soy tan grosero con ustedes. Voy a hacer un sorteo de esto. Solo tienes que darle a like, suscribirte y comentar. Y envíame tu dirección y te lo mandaré. Así que espero que ganes tú, el que está viendo este video. Y gracias por darle click. Bueno, pues suscríbanse a mi canal, comenten. Y pues, bye. Adiós.